Voting aphan ta ningkan kimi akardom pajirlo, lapen ningkan ban kedamji aphan nini thomelo. Si bang voting ta chokle me, chodam me, ahirjume pajirlo, lasi pini abangke Karbi Anglong pen nongnam chethang klong alunsepo chetonglok, lasi alangli lun ajir parjupo, la ningkan kimi mesen pen kepede aphan, ningkan ban bidai aphan, non lun paju pade ho. Kaprek alun ke kethek kave sitame la methang kabonda pon alun jir jir. Nangtum aphan parjupo sapso. O korpi ne nangphan garden nangpaju ponlang. Rupa bang jutap alam ahok tin ri nephan. Thank you. Lasi kadokave ta. La ijir vek ke dorde, ako netum ahin pen ako bang thom ko po lake jir thom ri ko po. Hala ijir bang lake ningkan kimi aphanlo, ako ningkan ban aphan ta ako jir nangkokpo. Ako la netum bang thom ko po. Pute non jir phli ke parju nangkokpo. Oh. Chukri lo. Oh, to. Ne longdo gari motor, non ke nangji ke ne chor. Ne hem ne rit ta theklong, chemanji ma nangkanghon. Ne po amun pi binong, chemanji ma nangkanghon. Ya, thank you. Choro lo lake, choro lo. Ne aphan lo dedicate ke, ako non ako bisangho aphan tu thulang. Oh. Labang ke matha nangkok pon neli ba. Ronghang hem alun lo lake lapu ke. Beli bang he. Mathe matha re lo ne jorlang kijun ta abong pen de. Kedam kevang linglang che mat athare lo ne ta. Oh, choro lo. Puthot ako Rongpi asangho pada ko danglang mati. Ta. Lake. Nangpo. Nangpo lake. Jirpo aphan alo lake. Nangle lune liti. Nangle lune liti. Oh, to ne pharman me alo. Ne pharman. Alo lo. Chok lo. Ok, nangle ning hang ling lo. Aphrang ning chetok tok. Athare. Oh, yeah! An kelang me. Oh, kili me. Nang raje keme, sengve nang do-e, la nangphan la. La nangphan, la nangphan. Ke non ke ningkan kimi alun. Sengkan kimi nang kele, sengkan rong chipu thekthe, thangthang achiklo nangle ri. Dam kelang me. Chokche cholang. Choklo ti. Chokche lang. Non ni jir de ke. Ekdom mane dak Karbi Anglong. Karbi Anglong riso ejang ta ning arongpo, lapen dak kelang atum ta ning arongpo. Ne kathai vek ma ta ning arongpo. Lapen karjum ta ning arongpo. Non i jir parjulote. Kanam ke. Ni favorite. Hang don suri tokjir, tokjir. Angbong inglong ari ari. Putha Rongkhang nilip amri. Lapulo ne chinghon Karbi longri. Woo, choro lo. Lasi bangphutin aphan ta ningkan kimi akardom pajirlo. Chokle me, chodam me. Lapen mephun me-etji aphansi nelitum arnam ahirjume pajirlo. Lapu ke Karbi Anglong pen kachik nongnam chethang klong alunsepo lo Binong Timung asangho. Neli mehai tong puri pune, ma osa ta puri pune, ta puri puri vekpo. Puri vekpo. Oh, lasi arje ta mesen, lasi bangphutin mata alangliphan ta support tu. Kelang alangli kopi tong alun non nangklang tu ne, ningkan kimi dang klang tupo. Si alangli non chesik bomlo. Si mo alangliphan ta support tu, langdun tu alangliphan ta. Lasi nelitum ta langdun verlo. Lapen ako nanglitum ta langdun ver tu. Lapen support tu. De ho bangphutin aphan ta ningkan kimi. Bye bye. See you. Alam bang ni tha ta. Non bang ke. Lasi neli ahin pen sitame ningkan ban ke kepalo lasi. Ningkan kimi nangkali, nangkeleji aphan, kadokave aphan ta hirjume pilo, keledun longji aphan, lasi la-an melo. Nangli kopine kachesik do ma labangso ningkan ban lun kelunji aphan, lapen ningkan kimi aphuthak ako kimi alun paklang aphan. La non la, ilitum ke Karbi Youth Festival nanglelo. Lasi labangso aphrang neli la Youth Festival aphrang ijir Rong Aje pu alun release dunji. Komantu lo release pune? La tarik kethom along release pon neli. Choro lo, lasi alangliphan anuttin tame support nang, langdun nang, neli ta langvekpo, anpen nanglitum ta langvekpo pusi ning thelo alangli Timung sangho kelun alun along. Kardom. Kardom. See you. Cholo.